sõitma ja siit vaatama seda, milliseks siis lahing selle 20 minuti jooksul on kujunemas ja sõidu järjestus juba siin sõitjate kohtade peal, nii et hetkel küll veel sõidu algus, mis jah, sätib küll ringi järel need sõitjad juba nüüd vaika, aga kindlasti ei tule esimese ringi lõpus mulle neid vahesid veel selliselt sekunditena siin ette, aga mõned pöördes ja mitte hüppega tulevad ja tulevad siit Varik Kunnas liidritena ekipa number 35 kvalifikatsiooni kiirevad Kert Kordõjev Kaspar Stupelis on teisel vahel, see on sõidu algus ja väga pikad vahed. Siis
Yeah.